Premier changement pour l'équipe de la Jeunesse Sportive de Kabylie. Sortie du joueur numéro 12, Boulahia Mohamed Zakaria, et entrée du joueur numéro 20, Tafni. Ṣaḥa Arezqi, ṣaḥa Arezqi, ṣaḥa. Deuxième changement pour l'équipe de la Jeunesse Sportive de Kabylie. Sortie du joueur numéro 2, Edarslam Ahmed. Entrée du joueur numéro 23, Benmardi Hassim. Terminus, terminus. Troisième changement pour la Jeunesse Sportive de Kabylie. Sortie du joueur numéro هو دار ال formation كاملة. فيه هنا. Merci, merci.